Pierre prend ses distances avec le monde qui l'entoure, oscillant entre un peu plus et un peu moins. Il est constamment aux prises avec l'angoisse de la mort, sentiment qui le pousse à vouloir parler de tout, à chercher un sens dans le silence habité de sa pensée. Pierre vit dans un état d'affolement permanent, rêvant d'orage et de dévastation, tout en se promenant dans les allées du parc. Sa vision du monde est marquée par l'horreur de dépendre de Rachel. Privilégiant la distinction entre l'ego et l'être, il se méfie de sa propre mémoire. Pierre oscille entre l'appréciation de l'immédiat et une disposition pour le mensonge, revisitant ses souvenirs avec une précision qui le détache de l'absurde et de l'impossible. Dans ce monde où seule la rigueur perdure, Pierre s'ancre au cœur des choses, observé par Rachel, il s'abandonne à la rêverie d'un autre monde, trouvant certains éléments plus essentiels que d'autres, tout en portant le poids des mots, trop lourds ou trop légers pour exprimer pleinement son vécu. Il erre sans direction, attiré par la clarté fugace d'un cri d'oiseau ou la tranquillité d'un enfant face à la mer. Marchant dans les couloirs du manoir, Pierre contemple la lune qui veille sur le matin et se questionne sur la prévalence du souvenir ou du présent. Tout lui semble facile, à l'exception de la confrontation avec la mort lente de l'oubli. Face au rappel de la fragilité de l'existence, la nature humaine lui arrache un sourire. Pierre distances himself from the world around him, oscillating between a little more and a little less. He is constantly at grips with the fear of death, a feeling that drives him to want to talk about everything, to seek meaning in the inhabited silence of his thought. Pierre lives in a constant state of panic, dreaming of storms and devastation as he strolls through the park, his vision of the world marked by the horror of depending on Rachel, favoring the distinction between ego and being, and distrusting his own memory. Pierre oscillates between an appreciation of the immediate and a willingness to lie, revisiting his memories with a precision that detaches him from the absurd and the impossible. In this world where only rigor endures, Pierre anchors himself at the heart of things, observed by Rachel. He gives himself over to the reverie of another world, finding certain elements more essential than others, while carrying the weight of words, too heavy or too light to fully express his experience. He wanders without direction, drawn by the fleeting clarity of a bird's cry or the tranquility of a child facing the sea. Walking through the corridors of the manor house, Pierre contemplates the moon that watches over the morning and wonders about the prevalence of memory or the present. Everything seems easy to him, except the confrontation with the slow death of forgetting. Faced with reminders of the fragility of existence, human nature brings a smile to his face. Pierre prende le distanze dal mondo che lo circonda, oscillando tra un po' di più e un po' di meno. È costantemente alle prese con la paura della morte, un sentimento che lo spinge a voler parlare di tutto, a cercare un senso nel silenzio abitato dei suoi pensieri.